Вӑрмар районӗнчи Ҫӗнӗ Кинчер тавра ҫӗкленнӗ ыйтӑва район администрацийӗ кӑна татса пама пултарать. Ӗҫ-пуҫ мӗнле пынине эпир сире систерсех тӑрӑпӑр. Ҫӗрпӳ районӗнче вырнаҫнӑ «Звездный» ача-пӑча лагерӗнче Раҫҫей шкул ачисен юхӑмӗн смени малалла ӗҫлет. Хальхинче пултаруллӑ та хастар ачасем массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ертӳҫисемпе тӗл пулчӗҫ. Лагере ҫӳрекен хӗр ачасемпе арҫын ачасем республикӑран килнӗ хӑнасене хапӑлласах йышӑнчӗҫ. Калем ӑстисем пухӑннисене хӑйсен массӑллӑ информаци хатӗрӗсемпе паллаштарчӗҫ. Наци телерадиокомпанийӗн пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Оксана Ачкасова тӗслӗхрен паянхи кун кашниех журналист пулма пултарасса пӗлтерчӗ. Кун валли кӗсье телефонӗ ҫеҫ кирлӗ, унта вара мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Фотоаппарат та, диктофон та терӗ вӑл. Ҫавӑн пекех наци телевиденийӗн эфирӗнче ҫитес вӑхӑтра ҫӗнӗ ача-пӑча кӑларӑмӗсем кун ҫути курӗҫ. Кун валли вара ҫӗнӗ ертӳҫӗсем шыраҫҫӗ. Ку хыпар тӳрех пухӑннисене кӑсӑклантарса ячӗ. Тележурналист пулас текенсем залра чылайӑн пулчӗҫ. Чӑваш Республикин информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Александр Иванов чӑн малтанах журналистӑн тӗп тивӗҫӗ халӑх патне уҫӑ та тӗрӗс информаци илсе ҫитересси терӗ. Паллах, ҫак ӗҫре яваплӑха туйса ӗҫлемелле, тӗрӗс хыпара ҫеҫ халӑх шаннине палӑртрӗ вӑл.